Helo a chroeso i fodcast newydd, Maes Fi, y fodcast sydd yn gofyn i'r gwesteion i ddewis i hoff gŵyl nhw, i gŵyl delfrydol nhw. Fi yw Elan Evans, a fi'n falch iawn i ddweud, mae'n gwesteion cyntaf y fodcast, Mae Molly a Ifan Davies. Helo, siamai, chi'n iawn? Fi'n good, diolch Elan, siwr ti? Fi'n cadw'n iawn, mae hwn rili gyffroes, nag yw e? Dyma fodcast S4CMiwsig, a mae'r tri ohonyn ni wedi cael y fraint o gyflwyno y rhaglenni ar fodcast newydd. Molly, ti yn mynd i fod yn cyflwyno y rhaglen Studio 247. Exciting, ti'n edrych mlaen? Fi mor gyffroes. So basically ar y raglen yma, dyn ni'n mynd i fod yn lledaenu golau ar artistiaid yma yng Nghymru a cerddoriaeth newydd hefyd, sydd yn rhywbeth dwi'n teimlo'n angerddol drosti. So mae fe'n fraint go iawn cael cyflwyno'r raglen yna. Achos ti mor brysur ar hyn o bryd, ti'n gyflwynydd, ti'n DJ hefyd, ond mae cerddoriaeth newydd yn passion mawr i ti, sy'n ni'n gweud, nag yw e? Yn sicr. Ar sioeifio Radio Wales, dwi wastad yn trial chwarae artistiaid newydd, cerddoriaeth newydd, a cymysgu fel lan hefyd gyda'r tunes dyn ni'n nabod ac yn caru yn barod. So exciting! Nice. Oh my god, exciting. A Ifan, helo, sy'n ti heddi. Ti sy'n cael y fraint o gyflwyno'r rhaglen Tair Can. Be ddechrau bach i ni am hwnna? So Tair Can, cyffroes iawn, byddwn ni dewis clasur a fydd yna cyfres gwahanol gan fandiau cyfoes neu cyfres o'r hen glasur yma. Fydd yna themau gwahanol, byddwn ni'n mynd ar ôl artistiaid gwahanol, genres gwahanol, so fydd yna'n cool. Real mix bag, nag yw e. A mae'n excited bod yna tri strand newydd nawr ar gyfer cerddoriaeth yr S4C. So fi'n edrych mlaen i weld y cynnwys fydd ar eich rhaglenni chi dros y misoedd nesaf yma. A fi fyd. Felly, mae e'n wythnos eisteddfod genedlaethol. Molly, ti di DJ-o gymaint o Maes Fi dros blynyddoedd. Fi'n siŵr mae gen ti pretty story to tell o'r blynyddoedd ti di DJ-o i Plantos Cymru. Y peth yw, fi'n DJ a lot, fel ti newydd gweud, ond dwi'n DJ i lot o gynulleidfaoedd gwahanol hefyd, so pobl sy'n newydd troi'n 18, pobl sy'n iau na 18, a pobl sydd yn 80, tymod. A mae rhaid i fi gweud, y cynulleidfa mwy a fferal, fi byth di DJ o i yw'r pobl sy'n mynd i Maes Fi. Dyn ni jyst ddim yn gwybod siwr i ymddwyn mewn setyn fel na. Mae hwnna'n oce, mae rhaid i ni ddysgu rhyw ffordd. Exactly. Fi'n cofio y tro cyntaf fi DJ o Maes Fi oedd y lan y Mwyan. A nes ti bwco fi amdano fe, ac o'n i fel, mae hwn mynd i fod yn... Hwna'n ei mawr. Oedd hwnna'n digon. So o'n i ddim yn gwybod rili be i ddisgwyl, a oedd yn set cyntaf fi yn Maes Fi ERIOED. Nes i wneud lot o baratoi a soto'r cerddoriaeth ac ati. A nes i ddechrau chwarae'r cerddoriaeth a dath nhw gyd redeg mewn i'r pabell yma. Ac o fewn hanner awr, literally, o'n nhw mor wyll nath y pabell collapso. Dwi'n cofio cael y radio message. Elan i'r pabell DJs, mae'r pabell DJs yn collapsio. O'n i'n fel, oh my god. Ond hyn y noson gyntaf hefyd. Y nos iau? Y nos iau fi'n credu, So oedd ni wedi dechrau, ond mols. O'n nhw just o'n nhw fel, ti'n gwybod, mae fel bees, maen nhw mewn hive a maen nhw gyd yn vibrato fel yna. Dyna be o'n nhw fel yn y pabell yna. Fel raise the roof. A hefyd, bring it loud, Literally, nath y Paul yn y canol just gave up on life, Just i gadarnhau, ddo, nath neb brifo, oedd pawb yn holl o ffain, oedd Molly'n iawn hefyd. Nath ni trysio'r babell. O'n i'n fy haifus. Ys di ar y stopio chwarae? Oedd rhaid i stopa, a wedyn, nes i gweud ar y microffon, o'n i fel, dod nôl mewn 20 munud, achos oedd e'n bangin mewn na. A wedyn, nath nhw trysio'r pabell, a is i ar y microffon eto, o'n i fel, pawb yn Maes Fi sy'n cael ei clywed fi, dewch yn ôl i'r pabell DJ nawr. A dath nhw nôl, a dyna'r tro cyntaf mae rhywbeth fel na di digwydd i fi mewn set. Ifan, fi siŵr bod gen ti pretty story o headline. Os ti di headline o a chwarae gymaint o steddfod nawr. Dwi'n ddim deud celwydd, mae gyd just bach o blur iddo fi'r steddfod. Mae'n gyd fath o myrdio mewn i un peth. Ond mae'n siŵr steddfod yr un sy'n aros yn y cofwyd yr un y fenni gig y pafiliwn cyntaf. Oedd hwnna'n special. So, the Sŵnami, yr odds a candelas. Line-up.
Ie, oedd o'n cool. Bar rioed bod yn y pavilion o blaen, math beth. So, oedd yna neb Controversial. Oedd yna neb cweith yn siŵr beth di ddigwydd, dwi'n cofio mynd fewn, ni oedd band cyntaf mlaen, oedd pawb yn eistedd yn y seti, so ti fel, oh my gosh, beth sy'n mynd i ddigwydd fan hyn? So, oedd ni'n gorau cael pawb lawr i'r ffrent, ac yr oll i cofio gweld oedd Nick Parry yn sefyll flaen ni fatha, just yn loving it, trwy'r nos, wrth i fod. Oh my god, what an honour, cael Nick Parry yn jaifio i. O nawr te, hen ddigon am yr Eisteddfod Genedlaethol. Ni yma achos da ni angen creu eich gŵyl delfrydol chi. Y dasg anodd fi'n credu, ac, plot twist ar y diwedd, fi'n mynd i ddewis pa gŵyl bys ni'n mynd i, okay? Fain bys ni'n fodlon talu good cold cash i fynd i. A mae pob gŵyl, wrth gwrs, yn dechrau gyda lleoliad. Mae lleoliad yn bwysig iawn. Chi'n lli cael e mewn cae, chi'n lli cael e mewn dinas. Molly yn ei ddechrau gyda ti, ble mae'r oil perffaith i ti? Lle mae fe? Okay, so fi ddim yn mynd i rannu gormod am line-up fi eto. Okay, excited. Ond gyd fi'n mynd i weid yw, bydd e'n diddorol i ddod â artistiaid mwy ar byd i Parc Aberdâr. Yn Aberdâr. A mae yna sawl reswm fi wedi dewis e. Okay. I ddechrau, mae fe'n lle lyflu. Okay? Yn ail, mae fe'n rili agos at y dre. So, os mae unrhyw un angen rhywbeth, neu mae nhw eisiau mynd i caffi, neu mynd siop, a maen nhw'n gallu gadael yr oil. Nice. That's allowed. Options. A wedyn maen nhw'n gallu dod nôl hefyd. A ie, mae fe'n brydferth, mae fe'n agos at pethau rili lleol. A it's just funny. Ti eisiau disgrifio Steddfod Ponty fyr un, Molly? Esgysodwch fi, fa mae hon yn syniad greiddiol gan Molly Pama. Aberdâr yn wahanol iawn i Bontypridd hefyd. Ydy e, fi wedi bod i Parc Aberdâr. Wel, os ti'n dewis gŵyl fi, Elan Evans, bydde ti'n cael y cyfle i ddod. Okay, ting, rhwng nesa. I ti, Ifan? Lle mae fe? Dwi'n mynd i meddwl am lleoliad penodol, ond rhywbeth tebyg, ond i'n meddwl am steddfodau a'r gwyliau dwi wedi bod, yr rhai dwi wedi joio fwyaf, ydy pan ti'n sych, pan mae'r hael allan. Ti'n gallu dianc os ti angen i'r dre, neu bod ar rhywle ddigon agos i ti gael mynd. So dwi'n mynd am ryw fath o barc, tre wrth y mil, ti'n gallu dianc y dre yn y prawn, dod nôl i'r wyl yn nos. Falle lle bod ti'n gallu aros fatha Airbnbs yn y dre, bod ti'n gorfod campio os ti'n misio. So, dyna math o le dwi'n meddwl. Ti'n meddwl fel gone are the days o fel ti'n gwersylla mewn gwyliau nawr? Sut wyt ti'n teimlo am bod mewn tent am fel 4 diwrnod? Ydy'n neud ti fel... Dwi'n meddwl bod fi, lot o'r gwyliau dwi wedi bod yn mynd, dwi wedi chwarae'n lot o'n nhw'n hynny. So fel, yn am iawn, dwi'n mynd i bod yn campio, dwi wedi bod yn ars y tŷ ffrind, dwi'n wedi bod yn clasio o soffa. So, mae'n mynd y tent, efo ti'n siŵr, hwnna di'r profiad iawn, os ti'n mynd i Glastonbury, ti'n mynd y tent efo ti am 5 diwrnod, ti'n cael amser gorau dy fwyd, di dweud. Ond, dwi'n meddwl rhywle gwely call i aros yn eitha pwysig. Dwi'n 30 o'n, Elan, gorau cael gwely call i aros yn y byd. It's not the end of your life though, Ifan. Ti'n commitio efo neud yn iawn, ti'n cael y pethau iawn, ti'n cael e-bed, mae'n oce. Mae hwn yn be minimum i fan cael e-bed. Ti'n just i bod yn cysgu ar llawr y pabell. Like, what? Fi could definitely cael fel similar vibes rhwng y dau oil yma so far. Ie, o ti'n accuse o fi o just gweud bod fi'n copi o Ponty a wedyn ti fi copi o fi? Right, nawr, let's keep this clean, okay? Dim cwmpa mas fan hyn. Right te, y cwestiwn mawr. Headliners. Headliners, mae'n big thing, okay? Dyma fi kind of yn teimlo yw be mae lot fawr o bobl yn beirniadu gwyliau these days arno. Ifan, ti wedi headlinio dy ffeisiau o festivals, mae'n 10 i ddweud dros y blynyddoedd, yn do? Do. Be sy'n neud headline y dau ti? Cwestiwn da. Dwi all for the balloons mawr, the pyrotechnics, y tan gwyllt. Ac os dwi'n teimlo nhw di'r pethau ti'n cofio mewn set. Fel, os dwi'n edrych yn ôl 10 mlynedd yn ôl ar Esir yw Wyl Madrid a un o hoff sets fi roed y Vampire Weekend yn yr Wyl Madrid, achos atho nhw gael fatha'r balloons mawr mae allan o'n y dan gwyllt ar diwedd. Ti'n mynd i gofio can rhif 5 yn y set o set fel 15 mlynedd yn ôl. Ti'n mynd i gofio fatha'r pethau mawr, special guest os allan o felly. So, Nice. Ti yn lepo'r gimmicks te. So, come on ta, pwy yw dy headliners di? Ti'n cael dewis 3. So, ni'n mynd i weid bod e'n fel 3 noson, a mae gyda dewis 3. Dwi'n mynd i gychwyn efo Carwyn Ellis ar Lleoliad. Nice. Ond hefo'r gerddorfa i gael yr extra gamox. Digon teg. Fi'n mynd i ditcho gwyl fi, mynd i hoel Ifan. Hey, come on, have faith. Dwi'n mynd i ddechrau fan ar nos Wener. Nos Sadwn, dwi'n mynd i ddweud So I'll Know, ond efo'r gwestiwn i gyd. Mae bob un dod allan. O'r 2 album hefyd. O'r 2 album. Nice.
Dy rhif 3, enw falle mwy newydd, nes fod Tllula yn chwarae Focus Wales dechrau blwyddyn, ac oedd ni'r aseti gorau dwi wedi gweld. So, Tllula, dy rhif 3. O, ta peth, dewis eclectic Ifan. Fi'n licio hwnna. Ti'n mynd ar draws ambell i wahanol genre fyna hefyd sy'n cool. Ie, dwi'n meddwl, headliner, ti eisiau bach amser da, ti eisiau beth ysgrifennu ddawnsio i, dwi'n meddwl bod y tri na cynnig i na. Fi hefyd yn licio that kind of fel low-fi, fel nice jazzy mood ar y no seal. Achos no seal hefyd, ti ddim eisiau mynd yn rhy galed, cos ti gorau gyrru nôl Ninion. adre y diwrnod wedyn ag wyt ti. So I think mae Lleoliad the perfect ending. Yndi, a cyfle i fatha enw fwy newydd i Ie. gael am tro cyntaf fyd. Oof, gorgeous. Okay, Molly Palmer. Tro ti nawr. Okay. Pwy fel blaen ys ti? So, cyn i ni'n dechrau'r vodcast yma, ni'n siarad am pwy o'n ni'n gallu cael. Yeah. A o ti di gweud, basically, sky is the limit. Okay, so fi'n mynd i ddewis un ac Saesneg, Okay. a dau ac Cymraeg. Okay. Okay. So, ac Saesneg fi'n mynd i ddewis Steely Dan. Nice. Achos fi'n lyfo Steely Dan. A fi'n caru Steely Dan hefyd. Wedyn, fi'n mynd i ddewis, sorry Ifan, nes i meddwl amdano fe hefyd, so we'll know. Oh, nice. Gyda'r ffwrdd, These are popular, you know, yeah. dressings a pethau fel na. Yeah. A hefyd, wedyn ni, mae hi'n icon, mae hi'n queen, Alicia Scott, Oh. gyda band cyfan. Yeah, Ie, okay. fi'n Fi'n licio obsessed hwnna. efo hi. Nice. Steely Dan. Yeah. Fi'n lyfo'r dewis yna. Fun. Fi just yn Steely Dan dal yn chwarae, ydy. Na, fi ddim yn credu, na. Ond mae yn o'n gwyl Molly. Ie, ond yn Gabadar, allwch chi gweld Steely Dan. Aberdar ddim yn gwybod beth sy'n mynd i fod hwnnw. Steely Dan Barry Town gyda Steely Dan. Ha? A sy'n obsessed, mae gen Steely Dan rhyw gan o'r enw Barry Town, a mae'n modd, gwrand ar hwnna. Ie, na i adfeid playlist ar ôl. Nice. Alicia Scott, pan ti wedi dewis hi i gloi dy oil di? Felly, fi di dewis Alicia Scott achos ges i'r fleser o gwario lot o amser gyda hi yn ddiweddar. Athon ni mas i'r Swister ar gyfer Euros y Fenywod. O'n i mas na yn cyflwyno ambell i beth i S4CMiwsig, ond o'n i hefyd yn DJ gyda Merched Unigryw Music. Felly, nes i wario lot o amser efo hi, nes i weld hi perfformio sawl gwaith, nes i DJ o amdani, a pob tro nes i weld hi'n perfformio, o'n i just yn sefyll yna gyda gwein o glist i glist. A fi'n gwybod dyna sydd mae hi'n neud i'r cynulleidfa teimlo hefyd. A dwi hefyd yn parchu'r ffaith bod hi wedi dechrau sgwennu caneuon Cymraeg hefyd, achos yn amlwg mae'n dysgu. A mae hi just an absolute icon, so yn amlwg mae'n rhaid fi cael. Mae hi had a great laugh, nag yw i. O, mae hi'n hilarious. So much fun. Mae Molly jyst roi gigs i ffrindiau hi. Dyn nhw'n cyfri. Na, dyn nhw'n cyfri. Right, mae hwn yn dechrau mynd bach yn, I like it. Sut wyt ti'n teimlo amdanodd, ti'n gweud bod ti'n lico'r big bouncy balls. Fel fi'n cofio yn Steddfod Caerdydd, yr eira gyda'r snow machine yna. O, ie. Be hwnna? Nes i anghofio fyna. Ie. Wel, fi'n gael gweud snow machine, oedd e fel foam machine, basically, nag oedd e. Ond oedd e'n, as in, o'n i'n socio yn erbyn diwedd y set. Pethau fel na ti'n cofio, de. So dwi'n meddwl bod gallu bod bach i gimmick i weithio. Ie. Wel, fes yn ychwanegu at y profiad ar neu bethau bach wahanol, dydy. Ti'n mynd i gael gimmicks yn gwyl ti? Falle. Yeah, probably. Yeah. Achos mae fy'n rhan o'r profiad, nag yw e. Yeah. Fi'n cofio mynd i weld Coldplay yn y stadiwm, a tymod, fi'n licio cwpl o ganeuon nhw, ond bys fi ddim yn gweud bod fi'n fan enfawr. Ys ti weld Coldplay mynd yn iawn, Molly? Mae'n ffain. Ie, fi'n gwybod bod e'n iawn. Nes i fynd hefyd. Dwi wedi bod yn gweld Coldplay. Oh my god. Mae rhaid i fi gweud, tymod, like, oedd y profiad jyst yn un anhygoel. O'n i'n teimlo mor emosiynol, a bys fi byth yn fath o berson i grio mewn gig Coldplay. Nes i grio achos oedd e just mor, like, overwhelming, mewn ffordd dda. Like, ydyn ni'n cael fel circus, neu fel trapeze stuff, neu yw e'n strictly fel goliadau a pethau fel yna? Na, ddim trapeze y pethau, dwi'n meddwl. So, fel rhan o oil ni, achos fi'n DJ. Elan, yr rhan a dwy oedd i bara. Sorry, Freudian slip. Fi, yn aml fi'n DJ, so mae rhaid fi cael pa bell DJs. Ie. Ti'n mynd i chwarae yn gwyl? Na, fi ffili boc o'n hunain. Okay, mae hwnna bron yn erbyn y rheolau, na gwed, hwnna ddim yn deg. Ond bydd yn neis i gael rhyw fath o berfformiad yn ystod y DJ stuff. Achos dyna'r pa bell sy'n addas ar gyfer pethau fel yna. So, fi moyn cael aerial silks. Ooh, okay. Pobl
So, maen nhw'n dod lawr o'r to fel, sidan sy'n dod lawr, a wedyn maen nhw'n neud mad tricks ar Nath Eden ddim wneud hynna'n rhyw steddfod. Do, stafell llynedd. Am pob di, Nice. Oh, damn. Okay, well, mae'n doable then. Nawr te, secret sets. Mae secret sets yn digwydd mewn rhai gwyliau. Mae nhw gweithiau bach yn controversial. Mae pobl ddim yn meddwl bod dylen nhw... dylech chi just cyhoeddi'r line-up o flaen llaw i bobl. Ydych chi'n cael secret sets yn gwyliau chi? A pwy sy'n neud y secret set os chi yn cael un? Cerdi, go on. Ydw, dwi'n licio secret sets. A cheeky secret set. Be oedd enw'r un Lewis Capaldi yn Glastonbury? Na, o fi ffili cofio un Lewis, ond patchwork oedd Patchwork. Ie, pulp neu, Ie. pawb yn siarad am hyn cyn yr wyl pethau. So mae'n helpu greu hype. Ond mae'n gallu gweithio fel arall. Dwi wedi cofio ys i Big Weekend Hackney blynyddoedd yn ôl. A na rhyw secret set o pawb yn mwyn a Coldplay ar y secret set yn mynd i fod. Troi allan y Dizzy Rascal oedd o, just ffordd den i hi. Ond mae Dizzy Rascal o ffain, oedd yn laff, ond pan ti'n gobeithio am rhywun arall falle. Ond na, mae yna secret set yn dod yn gŵyl ni, Elan. Oh my god. No messing, go big, go home. Furry animals. Class. Fi yn licio hwnna. Molly, oes y secret set yn dy oil di? Mae yna secret set yn ngoeli. Pwy yw'r secret set? Felly, yn amlwg, dwi'n ferch o bentre bach o'r enw Comaman. Represent. Ac mae yna fand o Comaman, ac mae Comaman yn agos at Aberdâr. Felly, yn fy marn i, mi fydd hi'n trosedd i beidio gael nhw fel rhan o'r secret set. Felly, dwi'n hapus o gyhoeddi bod y fan sy'n neud y secret set yn fy ngoeli, Elan Evans, yw'r Stereophonics. Cool. Top contenders fan'na. Mae'na bach o fal Cool Cymru fight-off yna rhwng Super Fairies a Stereophonics. Diddorol. Come back ar y fydd, man, Nice. Okay, cool. Os y secret set chi wedi bod i mewn gŵyl sydd yn sefyll mas i chi? Fi ddim yn credu fi byth di gweld secret set, actually. Really? Na. Just not bothered. Fi'n ligo, t'mod, yn y run-up i oil, fel rhywbeth enfawr fel Glastonbury, oedd e'n cool i roi'r clues at ei gilydd i geisio ges o pwy oedd y patchwork yma. Lot o bobl yn meddwl taw Chapel Roan oedd e. Chapel Roan. Chapel Roan oedd e. So fi'n ligo, t'mod, cymryd ran a neud pethau fel yna, ond fi beth i cael y cyfle i fynd i oil sydd wedi cael secret set eto. Ond i bai bod yn Dizzy Rascal na dwi'n cofio byd daeth. Fe? A Dizzy Rascal o dda? Wel absolutely. Yn amlwg bod i aros yn y cof. Ynddo. Di Steddfod roed yn ei secret set. Ti'n mewn, ni jyst yn meddwl hwnna. Fi ddim yn meddwl bod nhw. Falle ddylen nhw ddod o fe mewn. Beth am Legends slot? Sa'ch chi'n teimlo am Legends slot? Lyfo Legends slot. Wyt ti? Ie. O'n i'n meddwl falle bys y ti yn, cos ti yn licio dod â hen gerddoriaeth mewn i rhaglenni radio ti ar Radio Wales. Fi jyst yn, t'mod, licio'r syniad o ddathlu artist sydd wedi bod o gwmpas am amser hir a nhw'n cael moment eto. Fi wastad, pob flwyddyn, mae fi a'r teulu yn eisiau lawr ac yn ceisio ges o pwy bydd y legend slot yn Glastonbury. Mae rhaid fi gweud, nes i ddim ges oedd Rod Stewart yn mynd i wneud eleni. Fi ddim meddwl nath neb ges o mae'n flwyddyn. Mixed reviews oedd. Oh my god, Rod Stewart? Is she? Still rocking the same hairstyle hefyd. I know, har teg iddo fe. It's iconic, yn gwa. Beth am ti? Wyt ti'n fan o Legend Slot? Os dyn nhw, maen nhw'n gorfod bod yn rili da, ynddi. Maen nhw'n dal yn gorfod bod yn gallu canu. Singing lesson cyn fynd ar llwybr falle. Un o'r rai bach. Oedd Chic yn number 6, oedd o ddim yn Legends lot, ond mae nhw fatha Legends, dydy. Oedd hwnna'n amazing. Dwi'n nes set gorau, ond diolch yn gorau canu lot na, mae gen i fod bobl yn canu. Oes, ie. So oedd hynna'n helpu'r achos wrach, so os dyn nhw'n dal yn gallu neud o da, go for it. Pwy yw'n ti? Os ti'n mynd i gael un. Oes Gwynedd. Na. I mean, for so on legend, in his own right. Yeah, to be fair. Absolutely a legend. Tid nôl at Molly, pwy ti'n mynd am? So fi'n mynd i cael throwback fach. Ac mae rhain di bod yn ymflaen fy mhenni yn ddiweddar achos fi rili eisiau prynu un o records nhw ac maen nhw'n rili anodd i gael gafel arni ac maen nhw'n rili ddrud. Yn Legend Slot fi'n mynd i cael Bran.
As in, y band? Elin Fflir. Yeah. Elin Fflir's mam. Oh Yeah. my god. Oh, Fi'n mynd i cael diddorol. bran. O, Yeah. a fi leco hwnna. Dewis da. So hold on, ti'n trio ffindio un o'r records yn oed hyn o bryd i ti? Yeah, well, any of their records, ma nhw'n rare i ddod. Nath Andrew, partner fi, nath e ffindo rhai yn Cardiff Record Exchange ac nhw fel 600 quid. Wow. Yeah, achos mae lot o bobl ar draws y byd yn wedi licio nhw. Fun. Os mae unrhyw yn y bran o gwrando, please cadwch chi ni Molly Hamas. I Molly Hamas, please. The girl wants one. Ti'n meddwl? Dwi'n meddwl am rhywun genod drwg. Dwi'n meddwl. Oh, yeah, that's, yeah. Bach y parti. Dyn nhw'n gorau canu os maen nhw'n rapio. Siwr oedden nhw dal gallu neud o. Wel, mae Ed dal neud stwff, dydy. Wel, ydi. Ti'n meddwl ddewn nhw beth nôl? I wonder os maen nhw wedi cael cynnig i ddod nôl i nhw. Dwi'n gwybod os y dylmei yn neud. Wrach sa fo'n, pwy a wir. I mean, os bys fe'n dod nôl, fi'n meddwl bys fe'n gweud ei dyl di. Ie, falle. Y peth yw, Elan, ti wedi gweud yn barod stim reol efo hyn. Na. Na, mae rhaid i ni cymryd O, ie, gwir. y barriers yna i ffwrdd. Ie. Ydy, a genod drwg yn dod nôl. Ie, maen nhw yn dod nôl. Here first. Confirm. Reit, mae goel, mae rhaid cael, mae rhaid neu'n siŵr bod ni'n bita digon ac yn bita'n iach, mae'n gallu cario ymlaen gyda'r dawnsio tan 3 o'r gloch bore. Pa fath o bwyd y diod ych chi'n mynd i gael yn eich goel chi? Can i'm teimlo mae bwyd y diod can make or break y goel. Yeah. Beth yw'r bwyd y diod yn dy oil di, Molly Palmer? Right. So, falle hon yw lle fi'n mynd i golli bobl. Okay. Ond fi'n mynd i weid gyda chest fi. So, mae'r bwyd yn fy ngoeli popeth yn vegetarian. Ac os dwi ddim yn vegetarian, mae fy'n vegan. Ooh, okay. Yeah. Gyda opsiynau really cryf. Dim just fel... Pennod1, Molly. Da ni eisiau gwybod. Well... Give me examples. Well, enghraifft, fi'n mynd i gael fel stondin burgers. Okay. A dyn nhw ddim jyst yn mynd i werthu, like, cauliflower, broccoli, chickpea patty. Mae fe'n mynd i fod yn alternative derbyniol. Okay. Tymod? Yeah. Dwi ddim jyst yn mynd i fod fel, like... Nice. Gwair. Fi licio hwnna. Yeah, nice. Dewis da. Okay, cool. Achos mae bwyd veggie mewn gwyliau yn anodd i ffindo. So fi licio hwnna. Ifan. Dy ddewis di? Mae pawb yn licio pizza yn hangover i brecwast, ynddi? Pawb yn licio pizza i gynio, pawb yn licio pizza i swper, pawb yn licio swper diwedd noson. So pizzas i bawb, dwi'n meddwl. Nice. Beth yw'r topping of your choice? Wel, mae pizza gallu gweithio i bawb hefyd, so ti'n gallu neud i vegan, so ti'n gallu neud efo cig ar y top, gyda bach o caf, gyda bach o protein, bach bob dim ar pizza. Ond faint o amser mae'r gwyl yma'n redig am? 3 diwrnod. So mae pawb yn mynd i bita pizza am 3 diwrnod? Pizza is life, Molly, okay? Nid ar ôl 3 noson, Elan, come on! Sgynna ddim problem yna. A maen nhw hefyd yn ei coffi da yn y pizza truck i gael bore wedyn. Hefyd, sorry, cwestiwn really pwysig. Ydych chi'n chargio pobl i gael mwy o caws ar ben y bwyd? Na. Hwna sy'n gwylltio fi hefyd yw pan mae pobl yn chargio fel £5 am bach o cheese ar ben y beth. Na. Nid yn goel Molly Palmer. Ond Molly, beth am diod? It's a limoncello spritz. Ooh, diddorol. Limoncello spritz. Yeah. Fi'n meddwl fi wedi cael unrhyw ar blaen. Wel, os ti'n dod i goel Molly Palmer, bydde ti'n gallu trio limoncello spritz am y tro cyntaf. Ti'n gallu cael lot. Yeah, unlimited i ti, Elan Evans. Ond please, efo yn... Limoncello spritz yw'r staple yn fy ngwyli. Efo coffi mewn tea? Ie, coffi di fi, ond nice. sydd hefyd i gallu gweithio fel espresso martini, dydy. Ooh, I like it. Yeah. Okay, cool, fab. Guys, mae hwn yn really anodd mawr. Okay, nawr te. Mae yna rhywbeth mewn pob gwyl sydd yn neud yn really unigryw, okay? Weithiau mae fel that secret area, okay? Fel fi cofio'n Green Man blwyddyn diwetha, pawb yn rhedeg yn rownd yn bod fel, oh my god, chi wedi gweld y secret bach, chi wedi gweld y secret... Beth yw'r thing sy'n neud eich gwyl chi, y gwyl mwya unigryw? Fel y lle yna, ydy e'n fel karaoke bar, ydy e'n... Does dim influencers yn cael dod i gwyl chi o gwbl. Beth yw'r thing yna sy'n neud eich gwyl chi yn unigryw ac yn special? Cwestiwn da. Dwi'n mynd i ddeud... dim amserlen. Wel, mae'n amserlen, so bob dydd, ti'n cael gwybod pryd mae'r slot y bands ymlaen, ond does ddim enw i'r slot.
Diddorol. Dwi'n meddwl, rhai o'r gwyliau dwi wedi bod yn, rhai o'r fatha'r unexpected set, o bandi ti ddim yn meddwl mynd i weld, ti wedi joio fwyaf. So fatha, ti'n cofio gweld Lauryn Hill yn Madrid, yn rwyl math yn Madrid, ac oedd fatha un o'r pethau gorau dwi'n rhaid i weld. A dwi'n meddwl, swn i wedi mynd i weld Lauryn Hill, o'n i bai, bod ni wedi stymblo ar draws fy math o beth. So ti'n cael gwybod pryd, mae yna ddau lwyfan, ti'n cael gwybod pryd mae'r bandiau, pryd mae'r slots felly, a maen nhw'n mynd nôl maen rhwng i gilydd, ond ti'n mynd gwybod pa fan ti'n chwarae'r slot yna. Oce, fi actually nechdda licor syniad yna. Mae'n sôn o bach yn stressful i drefnu fe, ond dim dis yn trefnu fe, fi jyst yn attendo. Oce, cool. Diddorol. Oce, cool. Molly. Mae honna, fi ffili top o honna, bydd yn cresu. Mae hwnna'n really cool. Fi'n credu cael fel, fi'n really licio wneud ardal cudd. Nes i DJ o gŵyl ar y penwythnos lle oedd set ni literally mewn pizza place. So oedd na fel bwydlen tu fas a oedd pobl oedd yn performio oedd y bwydlen a wedyn oedd rhaid ti mynd mewn a o dan a wedyn troi mewn i llwyfan wedyn. Fi actually yn eitha licor syniad o ffindo talent newydd mewn gŵyl. Felly, bys fi'n licio i'r ardal yma fod yn DJ stage, lle mae pobl yn gallu dod, just plug and play, fath o beth. Fi'n lyfo hwnna. So, mae yna fel time slots o awr, and whoever's there, plug in, play. Felly, bydd y cerddoriaeth yn newydd a gwahanol trwy'r dydd. A falle bydd y Cynulleidfa. Ti'n gwybod pan ti'n mynd mewn i fel farchnad, a mae yna fel happy and sad button. Mae pobl wedyn ni yn gallu pleidleisio ar gyfer pwy bydd yn headline o'r pabell yna ar y noson olaf. Oh my god. So mae fe fel So many layers. Sorry, fi just am riffin. I like it. Ond fi'n eitha licor syniad o'r cyhoedd yn cael bod yn rhan o'r perfformiad hefyd. So, maen nhw'n gallu plug and play. Fi yn cael plug and play night, achos mae e gallu bod yn absolutely chaotic, neu as in chaotic mewn ffordd really chaotic, neu y peth gorau ti erioed i gweld. Palmer's plug and play. Mae di meddwl tickle. Oh my gidion. Okay, cool. Okay guys, mae hwn yn really anodd. Mae'n really anodd, achos fi'n meddwl chi wedi creu gwyliau really unigryw, a fel really special. A fi'n meddwl chi wedi ceitro i lot o bobl gwahanol hefyd. So beth sgennym ni, mae lleoliadau ni'n eitha tebyg. Ydy. Fel y parc tref hybrid yna, cos let's be honest, athyn ni gyd caru Steddfod Pontypridd gymaint. Oedd e'n clas. Hands down un o'r Steddfod gorau sy'n wedi bod. Headliners ti wrth gwrs Ifan oedd Carwyn Ellis, So Well No. So Well No, efo'r gwestiwn i gyd. Tallulah, lovely vibes. Molly, Steely Dan. Oh my god. I might just tip it. Steely Dan, So Well No, ac Alicia Scott. Oh my god. Oedd e'n gael ti special guest, Super Furries yn I fi fyd. Super Furries, Stereophonics. Oh my giddy hands. A'r Bwyd wedyn, which, let's be honest, yn really pwysig I fi. Bwyd vegetarian, which fi yn caru bwyd vegetarian. Pizzas, fi'n absolutely caru pizzas. Fi'n love espresso martini. Beth oedd hi'n ti? Limoncello spread. Fi ddioed cael un o'r ein ar blaen, ond fi'n excited I drio un. Achos fi'n meddwl yn agos iawn, mae Molly sydd wedi mynd o fe. Ond just by smidge. Gai ofyn I ti, be yna sip o ti dros y ffin? Credu mae Steely Dan. Wel. Dwi'n teg, swn i'n licio gweld Steely Dan hefyd. Ond fi yn cael... Mae croeso I ti dod I fan, dim rhaid ti talu am docyn. Diolch yn fawr. Gei di guest this. Nice. Well, boys. Allan ni ddim wedi gofyn am gwestiwn gwell ar gyfer Pennod cyntaf y fodcast yma Maes Fi. Diolch yn fawr iawn am ymuno a fi, Elan Evans, Mae Molly ac Ifan Davies wrth gwrs. Mae wedi bod yn lyflu cael chi fel y cwestau cyntaf. Cofiwch I wylio a tanysgrifio i'r podlediad yma ar YouTube, S4CMiwsig, TikTok, Spotify, a'r holl blatfformau arferol. Anyway, chi tro nesaf. Diolch yn fawr, ta-ra! Diolch yn fawr. Ta-ra!